Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle sesimin ulaştı herkese. Selam olsun yüreği güzel insanlara. Bugün bize çok güzel bir karışım yapacağım arkadaşlar. Bu soğuk havalarda tam da ihtiyacımız olan bir karışım yapacağım. Gerçekten çok iyi. Birebir öksürüğe, soğuk algınlığına, özellikle öksürüğü hemen kesiyor arkadaşlar. Mutlaka siz de yapın, deneyin ve bana çok dua edin lütfen. Gerçekten bu öksürüğe çok iyi geliyor arkadaşlar. Çok güzel bir karışım. Karışımımız için sadece 2 malzememiz var arkadaşlar. Bir baş soğanımız, kuru soğan. Bir de bal. Arkadaşlar bir kaşık kullanacağım. Sadece bu 2 malzemeyle yapacağım. Gerçekten çok faydalı arkadaşlar. Deneyin, faydasını göreceksiniz. Mutlaka yazın yorum kısmına arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah şifa olur. Soğanımızı soyuyoruz arkadaşlar. Sadece bir baş soğan. Çürük olmasın arkadaşlar. Yeterli. Zaten çürük kullanılmaz hiçbir şeye. Soğanımızı güzel bir şekilde soyuyoruz. Öksürüğe birebir arkadaşlar. Geçen gün ben biraz işim vardı, dışarı çıktım. O gün de yağmurluydu. Üzerime biraz yağmur yağdı. Öksürüyorum biraz. O yüzden bu karışımı yapacağım. Gerçekten çok iyi geliyor. Yani denenmiş. Daha önce de denemiştik arkadaşlar. Şu şekil yapacağımız işlem. Sadece soğanımızı soyduktan sonra şu şekil arkadaşlar. Tam bölmeden şöyle 4'e bölüyoruz. Tam ayırmadan. Evet arkadaşlar, şu şekil 4'e böldük. Tam bölmeden. Şimdi soğanımız burada bir kenarda kalsın. Şimdi arkadaşlar elimi biraz yıkayayım. Gerisini devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ellerimi yıkadım. Bu da bal arkadaşlar. Şöyle balımızdan bir kaşık alıyoruz arkadaşlar. Hani daha çok kişi içecekse, daha çok kişi yapacaksanız 2 kaşık da bırakabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, kasemizi alıyoruz. Şöyle biraz aksın kaşıktan. Balımızı bu tarafa alalım. İşimiz kalmadı artık valla. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yapacağımız işlem bölmüş olduğumuz soğanımızı balın içine bırakıyoruz arkadaşlar. Soğanın suyu akacak. Tek işlem bu arkadaşlar. Bunu akşam yapıp sabah içersek daha faydalı olur. Şöyle bekleteceğiz arkadaşlar. Sabaha kadar. Sabah tekrar bakarız arkadaşlar. Soğanın suyu nasıl akmış, nasıl olmuş. O şekilde içebilir. Evet arkadaşlar, şimdi üzerini streçle kapatacağım. Yapacağımız işlem sadece bu arkadaşlar. Şöyle kapattık arkadaşlar. Streçledik iyicene. Şu şekil bekleteceğiz arkadaşlar. Kapatmasak da bir şey olmaz ama soğan olduğu için hani mutfağa çok koku verebilir belki. Ama soğanın suyu çok faydalı arkadaşlar. Zayıflatıyor da.
Bir de böyle şifa kaynağı, zaten bal biliyorsunuz şifadır. Soğanın suyu da çok iyi arkadaşlar, şifa oluyor yani. Şu şekilde arkadaşlar. Bunu bekleteceğiz. Sabah tekrar açıp bakacağım arkadaşlar. Sabah o suyunu bir kaşık içeceğim. Evet, bu kadar. Kolay ve basit bir karışım. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Sabah tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. Bakıyoruz nasıl sulanmış. Soğanın suyu akmış. Şöyle arkadaşlar. Bir görün. Bayağı sulanmış. Şimdi arkadaşlar şöyle karıştırıyorum suyla beraber. Şöyle bakın suya. Soğanın suyu bu. Şöyle bakın bir. Evet, iyicene karıştırdık. Soğan suyuyla bal karıştı. Gördüğünüz gibi baya bir sıvılaşmış. Şöyle arkadaşlar bir kaşık alacağım. Kalanını da diğer sabah içeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şifa olsun ya Rabbim, şifa niyetine. İnşallah şifa olur. Herkese iyi gelir. Herkes de dener. Çok güzel bir karışım gerçekten. Öksürüğe birebir. Yani üşüttüğünüz zaman, öksürdüğünüz zaman mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.